Бәріне сәлем, достар, сіздер мен Жақсылпақшан. И бүгін біз, короче, Нұрым деген класстасымды білесіндер ғо, алдыңғы заброшкада там қорқып сөйткен. Соны, короче, бүгін қазір алдап, біз адам өлген заброшкаға барамыз ғой, короче, екеуіміз ғана қазір мен жалғыз өзім оны апарам. Көреміз қазір реакциясы қазір. Ол маған әлі ренжіп жүр, іштейші. Мен бол заброшка бармаймын, анау мынау басқа видео болса түсейін, заброшка түспеймін деген әңгімелер айтып жатыр да. Давай қазір оны звондап шақырайық. Звондап шақырайық қазір. Типа айтамын ғой қазір, короче, бірақ тамақ ішуге барамыз деп, анау мынау деп ше. Алло, ассалаумағалейкум, брат. Уағалейкум ассалам. Қалайсың? Жақсы өзің ғой. Жақсы, пайжат. Че там не істеп жатырсың? Не оқалды. Не оқалып болғаны, брат, не істеп жатырсың? Үйде, үйде. Шықсай, брат, остановка жаққа. Мен қазір келемін, этот. Сөйлесіп қайтайық та. Жай ма? Жай? Да, 5 минут айтам. Давай, все хорошо. Есіңдер өздер қалай сөйлеседі. Ренж қаған реально. Енді қазір енді одан да қатты ренжімесе болды енді. Ең оно жестко қорқыншы жер ғой. По идее, Зарян бәрі біледі, Нұрым біле ме екен ол историяны? Ана заброшкада адам өлген. Қазір енді сояққа барамыз. Қазір мен Нұрымға шығайын деп жатырмын, короче, Нұрымға пранк болады, сообщение келді. Е, анау мостан ғой. Ничего, мост сендерге де осындай сообщение жіберді ма? Жібермеген болса, онда ұзақ күтудің қажеті жоқ. Бекітілген түсініктемегедегі ссылкаға басып, тіркелсеңіздер 140 000 теңгеге дейін бонус аласыздар. Мост кез келген ұтысты төлейді. Бәріне сәттілік. Ема, достар, сағат деген, қарандаш, сағат деген 23:39. Шо там? 23:39. Қазір біз барамыз дегенше 12 болады. Епті, ваш мать. Не үшін? Именно 12-де бара тұрмыз. Не үшін? Мен оны әдейі істеген жоқпын. Как-то сам получится. А, отыр ғой. Отыр ғой. Че там? Естіп тұрған жоқ қой мен. Ассалаумалейкум, брат. Қалай жағдай? Ағы түсіріп атысың, е? Мәсен, ауырасың, не пайатын. Қалай жағдай, брат? Как ты? Зайпа, алып тұршы, ауырасың мұна қой. Боқтай бермеш, брат. Сені комментарияда қанша адам айтты білесің ба? Нұрым красавчик деп ше? Нұрым қорқпайды екен деп ше? Білесің ба? Сөйтіп айтты. Нұрым қорқпайды екен деп. Че там? Че там, бра? Как ты? Нұрым өзі ғам. Неғы бір түрлі өрсін? Екі түрлі ой ма дейді? Бля. Қойшы енді, бля. А? Не болды, бра? Ештеңке болып жоқ, нарым. Дай бұл түсірмеші жаңды, дәй ауыраз ма? Е, екеуміздің типі татуласқанымыз ғой, понял? Аудитория біледі ғой енді екеуміз ұрысқанымыз. Татуласу керек біз. Қай татуласу? Жүрсе отырсай? Қатып отырсың ғой сен. Фон отырсың, жүрсе машина отырсай? Қай қоямыз ай? Жүрсе отырсай, жай әңгімелесеміз. Сомен? Сомен, сол. Е, қойшы телефон тасташы, брат. Не, қай тойшы атып бересің. Әрен шықып. Кім? Әбіре. Қызым ба? Жоқ ғой. Қызым ба? Зайба, ауырма еш нақты. Мен тия келіп қаласым. Қанды мен сұрыс қой, көпсін деп. Я, брат, кетті кетті. Шашлық жеп там, көп еш. Ал, шешесін, ажет берек, еп твай. Осылай енді, өз достарымыз жоғалтамыз енді, қыз-қыз деп кетіп қалады енді. Сөйлеспей, қарашы сөйлеп адырым, маған қарамайды дәр. Еді. Сволыш. Потом жазасың, брат. Потом жазасың. Болдың ғой, брат, қойш. Тоқтасаңшы, мен ақ сөйлер берді. Сөйлескен кезде дүндейміз ғой айтамын. Мен сөйлеспей болып отырмын енді, сен қол сөйлес отырған. Енді тоқтасаңшы, сөйлесіп алайық мен, содан енді айтасың деп. Е, жүрсе кеттік, шашлық жеп, бірақ кофе ішіп отырайық. Енді ғой, бармай қойшы, отырайық. Қа, бірінші ана ағам фазасындасың, бірінген алып кету керек. Сосын кеттік, реально отырып, шашлық жеп. Окей, брат. Угощаю. Енді қазір алдындағы кінәміш. Неге барайық онда? Ағаңа барайық та. Ағаңа. Донер әперіп бер де қызға. Сволыш! Донер әперіп бер қызға дей ма? Жарайды. Жарайды.
Бәрі өздерің абыройын сияқты әңгіме айтып тұрсың, пожалуйста. Енді сен маған айтшы, сен қызына сен өзің алып берсің. Өзің алып беремін ғой. А, все, бол. Өзің алып берсің. Сен алып бермейсің ғой. Бол. Сен просто абырып бере салайық деймін ғой. Все, все, бол. Кеттік онда. Қазір ағам бір заты бар еді. Е, тез шығамыз ғой ақтан. Иә, иә. Өте тез. Ақырын жүрсеш, бірақ орманы чиқылады тағы. Сен қой бет. Бля. Сізге есіне рай қой. Чиқылдап жатыр. Е, мать, жесть, чиқылдап жатыр ғой. Мына встреча кім бар? Е, мать, нахуй, рано сен білесің. Жоқ, анау біздің жолымыз. А, все. Білесің ба, анау нахуй, не бар ғой? Не. Сол жақта нахуй, бір адам қайтыс болған ғой, білесің ба, сол жақта? Қай жақта? Сана нахуй, биылдың қасында бір үй бар сол жақта. Танымын ба? Қыз, я қыздар зорлаған ба, анақтың бір нәрсе болған. Қыздарды зорлаған ба? Иә. Дануна. Реально ма? Иә. Мен 11-ші рет естіп тұрмын. Бірақ білем адам өлген, бірақ қыздарды зорлаған 1-ші рет естіп тұрмын. Иә, қыздарды зорлаған. Бір қыз өлген ба, бір хуйня сорлаған. Дануна. Он владелец тоже өліп қалған ғой, білесің ба? Кичирдағында. Иә. Бәле, сен білеткен білмеппін мен. Ой, апасына шешесі. Ағын айтып көрген еді, бері қан шықсын деп, сол құтыласа ғой. А, ол жоқ өзі. Жүйте ана яқты. Қош. Мен барған мен ояққа видео түсірген. Қош, е? Е? Реально, бізде сұраған аты жетті. Реально ояқта бір неге болған, брат. Когда мен бардық, біз ер жігіт бар, видео түсіргенбіз. Жоқ, бар жүрді ол ояқта. Қош. Е, қорқпа, брат, ничего. Қазір. Мен ағам, короче, фазаңыз көш кеткен басқа. Кішкене алысырақ жерде ол. Понял? Е, тез барасың ба? Келе отырамыз. Ана айтқан біз нақ 40 минутта барамыз. Қыза ма? Е, болды. Аман шықсақ болды. Жабы екен ғой. А? Жабы екен ғой. Е, бай. Ләк, ана ойқа жай барамыз нақ. А, бетон болмап еді ғой. Не қып жоқ саған? Е, бай. Мен білген жоқ мұны жабы екен. Қойсы ошақтан дай ғой. Иә, иә. Анау шаны бұрынғы, бірақ ол көш кетті басқа қиыс. Че там? Не болды? А? Ебать, естідім ба бірін екен? А малдар шығар ана жақта, иә? Короче, ана белый домның ішіне малдарды кіргізіп қойған ғой біреулер. Че там? Түріп, че там? Бля, бірдеңке болса, брат. Не болды? Не болды? Ахуй, қайтамыз ғой. Не болды, брат, айтшы. Иә, ұнамай тұр, ахуй. Біз, короче, ана адам өлген үй бар ғой. Содан асып кетеміз ғой. Біз соны айтып тұрмын, ахуй, барып жүрші біз. Бля, брат, кей қойдық қой, бля. Браттан ұят болды просто, білесің ба? Түсінесің ғой, брат. Жоқ. Ахуй, қайтқа шығасың. Ей, жоқ, ешкім сөйлеп отырған жоқ, брат. Кім сөйлеп отыр, кім сөйлеп отыр? Ләгіс. Е, ана алабайларың нақ. Реально біреу сөйлеп отыр ғой, брат. Е, может, этот малшылар шы? Түнде бірақ жүрмейді шығар малшылар. Көзіме көрініп жатыр бір жерден, блядь. Мен еще, блядь, ұрыс кино көріп шықтым ғой, білесің ба үйде? Блядь, бір шықырады алды мына жақта. Қайтамын ғой. Жүрші, жүрші, брат. Мынаны қолға алшы. Саған сенемін, нұрым есінші. Окей? Мен жеткен камера, брат. Бізге, короче, анау жаққа бару керек. Былай кетіп қалу керек. Нахуй мынау жер. Бұл мен бара алмайсың, бұл мен ар жақта болота бар. Былай кетіп қалу керек қой. Не соғы? Не емес, жарықта ғой. Бляга, ана жақта бәрі отыр ғой, иә. Бәрі отыр ғой ана ішінде, иә. Мен соны білмеймін ғой. Олардың үйі ғой енді, білген. Түсі, брат. Нахуй бара алмаймын. Бей, өтіп кете салайық па, жақын келдік. Бля, бірақ тастап қашуым жоқ, брат. Шын жігіт шайтан. Қашуым жоқ. Кеттік, брат. Шыққым кеп тұрмын ол болды. Ебай.
ляк, бірден кеп көзіме көрініп отыр ма? Не болды, бұрын? Есті ма? Не, Не болды? Бала чапақты ойнаған есті ма? Пермеш біле. Бала өтірет бұл жақ. Бала кен қайдан білес ма? Атай ба, қайта әйші. Құтай, брат. Ділдеме. Жүрсе, жүрсе бөтсей. Жүр кеті. Кішкене алды, кішкене. Е, мать. Блять. Қайтамыз, қайтамыз. Басы басқа қалып келдің ғой, шешесіз. Кіре салайық та, ана жақта тұр ғой. Нақыл кірмей қойшы, қайтайық. Не, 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 брат. Не. Бәрі бір кішкентай болған бір жүр. Пермеші, брат, бля. Ал, жігіт жайтам нақыл. Пермеші, брат. Түсі жай кіріп шығамыз. Ал, кірмей өзі айтып қонақ қонайыз. Бір ұлтасына кіріп шығамыз. Нақыл қайтайық деп ойым саған. Өзің айттың ақ жүр, шарты кейін қалам, кешірім сұрай. Қазір, қазір. Ол кешірім сұраған ба? Жоқ, бұл. Бәрі бұл ренжімеш, оны нақты ұрсып айтып жатырмыз енді. Жүр, кіреш, кіре салайықшы. Кіре салай, е? Ебать, брат. Блядь, блядь. Нақты бұл жүгіру жүр. Бұл жүгіру жүр. Жүгіру жүр, бұл. Айтмай мысан? Аллах қайтам. Бұл жүгіру жүр, брат. Мал мысан айтмай, сука нақ. Брат, бұл жүгіру жүр, нақты бұл. Жер қайтақшы істі. Тұқта, нықта, нықта. Біреу жүгіржі, тұқташ, брат. Тұқтысай, брат. Түші, бірақ рет кіріп шығақшы. Біреу жүгіржі, нықта. Е, нақ, қара, нақ. Нақ, кіремізді, шамыз салып жүрші, тез кірек шығақшы, бізді. Бірлі, мен соңға кірмейші, бітет бұрш. Сөр. Бай. Е, бай, таңға. Че там? Бірлі. Бірлі, біреу өтті, брат. Өтті, брат. Тұқта, брат. Нәуір жерден біреу өтті. Тура, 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 брат. Так, кіз, да, біз. Тұқтсай, тұқтсай, кіз. Есің ба? Не? Яны, тағы сабақтың. Біле, бірақ, қорылды баш, брат. Тұқтсай, тұқтсай, тұқтсай. Тұқта, на фонарикті ақырында дұлайшы. Қолым дірілді батыр, брат. Есть, мен точно есть. Кеттік. Бірақ тұта. Братан, мен қалдырым. Тұта, тұта, братан. Е, братан, жүгірмей. Братан, жүгірмей. Тұта, тұта. Пиздер. Мен істедім сай. Бисмилла. Бисмилла. Қош сай бай, айтшы сізге. Кедік. Көрдің ба сен? Мен сұрас телефон түсіріп алдым, дауым сен десем. Қайда қайсы? Телефон түсіріп алдым? Е, тұрас телефон ба ол? Біл. Айдаш тезіз кеттік. Ал келік та? Ол дейін ақы кеттік. Жүр кеттік ал көрі. Нақы кез жоқ, бұны қойшы кеттік. Бірақ мен бармай, өзі ал кірсе емін қарап. Нақы кеттік шешесі. Мәлім кеттік нақы. Мен істедім нақы. Мәт. Ода қосты қалдыр кеткен ақы жалғыз өзің. Қалдыр кеткен жоқ ма? Қалай қалдырдым сені? Сука нақы. Яразы кеттік. Просто мен көрдім ғой, брат, сен көрген жоқсың. Мен ғауыл жүгірмесең болдың айтсам болады анақ. Пиер өттің қасында, мен қалдың қотағым шығым. Мен пиздің ақы түш айы қауырсы шешесі түсігін неге қайды. Кәз ғой? Нақыл тамақ қолмаңа рахмет нақы. Қызға да бар мен құйық шешесі. Біле, брат, енді өзің көрдің ғой, не болды? Құл жасылай шешесі барын. Нақыл сұрамағыш кеп қайдақшы сені? Жігітші айтшы, айтшы өзің емін сонда айтшы. Айтты ғой, мен саған байба адам құсап нақы, бағаны бер чапылақтар деп нақы. Құл түсінбейсің ба зай болмақ. Мен потом ғана естім оның қайт баратқанда. Я мало да мне кесал, а это мне заебал, бунда я чакрмаш нахуй. Все, болт. Если мне сейчас адам, то с ним рядом заебал, я нахуй надо его гондить нахуй.
қандай бля пидар азамсыз сука нах шешесің нах ерінтек бля енді шақырмаш мен еш жақтан бля бірақ қойшы болды заворожка шақырмаймын жарайды жатам үйде жатам тіптесі нах шашлыққа да шақырмай ақ қой кофеге да шақырмай ақ қой жатам үйде тіп нах қойшы брат пизде бұндайды да көру керек қой енді қорқынышты сезіну керек нахуй надо шешесің нах қызық емес па зато нахуй мен жаңа артымнан ана біреу нәрсе жүгіріп жүрген көрдім мен жігітше Бірінші кірер кезде и кіріп тұрдық қой сол кезде көрдім ғой бірген зато мен көрген көрер болсам қойшы кішкентай болғанда ебать жігіт ше иә бля бро мен соңғы кезде ғана шапалақтағанды естіп қалдым соны зытып кеттім жігітше айтайын адам ұқсап айттым бля саған мен нахуй бармай ақ қояйықшы үш рет айттым да кірмей қой еще нахуй блять маған ештеңке айтпай нахуй өзің сег өттің бірінші нахуй менің қолымда таяқ нахуй өзім жалып қағып қалдым еще дал беріп бля хуй еді еще нахуй сотың жоқ шешесі сот алып бересің иә просто жүремі алып беремін саған ноки алып беремін олай десе дал беріп ноки емес ол 60000 золотистый бар ғой нах білесің ба білмеймін бро бля пидаразаа нахуй енді шықпаймын сен ешқайқа шақырма қойшы бра қойшы бра короче достар нұрымға пранк удался нұрым саған пранк істегенбіз жігітше айтамын нахуй саған бұны брат айып өтпеші бірақ ол тартшы қойыңыз айып өтпеші брат жігітше саған пранк істедік бүкіл көрермендер мен каналымда достар 860000 подписчик болған соң мен нұрымды короче ең қорқынышты квестқа апарамын нахуй бармаймын барат 860000 подписчик маған и осы видеодан астына 10000 лайк бір аптаның ішінде нұрымды квестқа алып кетемін жесткий квестқа алып кетемін жігітше айтамын екеуміз ғана өтеміз все достар бәріне рахмет көргендеріне лайк басыңдар каналға тіркеліңдер квестті ұмытпаңдар нұрыммен сіздермен болған мен жақсылық бақытжан и нұрым сау болыңдар